IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan dagiti ka barangay The Angel Adol iti barangay Saludares dingres Ilocos Norte wenno awawagan tayo iti Turon Queen kalpasan a pinakan isuda ti grupo ni Sir Marlon Ordillas Coquia iti Hawaii a share a free ride iti panakitinunos ti maysa ka grupuan na iti Pilipinas ani Mr. Heki Acosta. Indanon ti grupo ti Naimas nga adobo, lauya ken soft drinks tapno iti kasta ket saanda a mabisinan kabayatan ti panakaipatakter ti balay The Angel. Numampay awan dagiti coming ti 2nd PMFC ti Ilocos Norte Police Provincial Office ti Pangaldaw ket ditoy ana ilemenda para iti early dinner. Kas maysa kadagiti mangibagi ket nagyaman ni Ma'am Jamaica Fritz Macnat iti share a free ride iti daytoy asaan a magatadan a parabor da kadakwada. Thank you so much ti share a free ride kadetoy interview ken naipaayo nga kanan mi. Thank you mata idi unana ingana ita ket haan kayo nga maumuma nga umay mang sirsirpat ken mangteted iti tulong para kini Angel. Kabayatan na may panamnama ang may kanen ti galba ti balay The Angel iti daytoy alawas. As of now ket madama pay lang iti BIM panaka-BIM na DJ nga to ti balay The Angel. So manamnama mga magalbaan to this week. When sir? Iti agdama ket agtultuloy ti anayas ti parabor ken grasya ni Angel Adol ken iti pamilyana. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.